Kardom don marli kadokave aphan setame nanglitum aphan pini apor nangchipidun tha pusi neli ahin pen choningri ponlo. Lasi pini nanglitum pen tomo ijir chethan ponji aphan neli ning hanglo, lapen labangso atomo amen lake Thijok lapen Bo-ak. Lasi labangso atomo jasemet kapanong dam lake jirpi lapen jirpo angbong ajat akesung le vang pusetame kacherap akachitu akenangsot. Labangso alamthe. Lapen labangso atomo ketok abang lake Bidorsing Kro. Lapen labangso atomo neli kethek damlong lake Lam Aklim kethom angdeng along. Tangte atomo chengpon phelana. Ahut isi ilong adim Sirung lapen Bo-ak jirpo chepilo. Lapen arni isi alangtum kejui damji aphan chepithiklo. Lapen latum kejui damji kachepithik lake rit lo along. Lasi rit ajo si kejui damji aphan chepithiklo. Lasi Bo-ak alangphan pulo, da jirpo pini ke ha rit ajo le jui damnang, nang ta chopan non lapen neta phelong heihui nangchopan dunpo, mate nangchongthok dunpo pusi Bo-ak parelo. Lapen labangso ateng alangtum jui damlo ha rit lo. Lasi juibom dambom, juibom dambom pen ha rit lo kele ahut, hadak rit lo along pham dokoklo. Labangso apham along labangso thijok abang dancheklo. Labangso thijok danchek pen thijok abang chartenglo. Lapen ke ajirpo Bo-ak aphan chehanglo. Lapen ke Bo-ak alangphan aning pethedunlo. Jirpo nang ajat ta mathare. Mo hem ahemphu, rit ahemphu abang jongsi kevang thekdetlo pulo tangte, ne nangdung vangpo. Lapen nang moi athak ne nang ardonsi nangchongthok mirpo. Anke nang charteng rinon, nang kithi asonthot le donon. Labangso atengsi, labangso atengsi laso thijok charteng tepin pen domjoilo. Lapen ke arni kangsam apor rit ahemphu abang ha rit chedamlo. Lapen chedamdet pen labangso apham thekloklo thijok kedam. Lasi hala thijok kedam theklok pen labangso arit ahemphu abang thijok aphan keplok damji aphan damlo. Labangso ateng pen Bo-ak abang ta thijok amoi angsong chongthok mir lapusonsi klemlo. Lapen ke Bo-ak alangphan thijok aphan kapare ateng, mo ne angsong nang moi athak ne nangchongthokdet pen lapen rit ahemphu atum nangphan nangpajok plot pen ne ha angsong ingjardet pen ak ak pulote nang menmen thurplut ra ingplong plut non pu kapare ateng pensi lasonthotsi rit ahemphu plok tangdet pen labangso thijok abang menmen Bo-ak kangreng arjulongdet pen alang ingplong plutlo. Lasonsi haladak labangso athijok lapen Bo-ak atum jirpo kacherap angdeng pedolo. Lasi lason thakthaksi jirpi jirpo angbong nangtum akai achethe along kosonsi keplang? Komantu ne apor ahut nangjirpi atum lapen nangjirpo atum hutur nangchekam ma? Lapen kachinghon asin nangchepeklang ma? Labangso pirthe along non akai ahut henopik akai. Lapuson apor along jirpi jirpo akacherap akenangsot. Lasi laso atomo pen neli ning ingsampik khangjang. Lapen pini ilitum karjulong rapet ko-an ning kangsam. To kadokave aphan sitame chorolo labangso atomo karjulong rapet pen apot.